Masih di Kawanua Baku Sedu, lawa, lawa. Lawa. Ah! Terima kasih untuk abang-abang tadi, Abang Ijal dan juga Bang Andre. Bersama di sini ada Angel dan saya Angki Ko Ago, ya. Stop tambah-tambah urusan, eh. Stop, stop miras. Jangan, ya. Di sini torang, aduh, ngoni paling ngoni so tunggu-tunggu ini, dorang bilang ini review meme bersama guest star cantik begini. Aduh. Akan kukuasai dunia ini. Kalau Angel, aduh. Angel, biar orang pe kobong kita jual, yang penting dengan Angel. Ada Angel, no. Torang mo bahas-bahas tentang tahun baru ini, Angel. Bagaimana dang kabar tahun baru? Tahun baru, mudah-mudahan jadi lebih baik dari tahun sebelumnya. Terus pencapaian-pencapaian juga, mudah-mudahan terwujud di tahun yang baru ini. Eh, jangan terlalu panjang. Semua heran yang malaikat mau catat-catat begini. Ini torang mo baca atau torang mo review meme, Jel? Torang langsung mo baca. Oke, oke. Tahun baru, blum ada le jodo, batenang, tamang. Terkadang jodo datang so deng anak satu. Aduh, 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 aduh. Saki, kang. Bukan saki ini, bonus ini. Beli satu gratis satu. Cari mama dapa anak. Iyo, dapa depan. Mar kita cuma mo bilang pa dorang, Jal. Nda apa-apa itu anak satu. Yang itu bahaya itu cucu satu. So lanut itu. Menurut Angel bagaimana dang ini? Kalau beli satu dapa satu begini dang, cari mama dapa anak. Oh, kalau begitu for Angel sih hoki. Oh, hoki. Angel hoki. Memang Angel no. Hoki. Ya, ini torang Angel, torang mo maso review yang berikutnya. Kase ka bawa dulu ini sama operator ini. Masa tong mo se bawa sandiri? Tong mo screenshot jo dang tiga jari bagini. Operator. Oh, ini. Torang mo baca dengan teliti, dengan hati yang senang. Akhir tahun biasanya banyak yang jadi korban. Kalau bukan korban petasan, korban putusan. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Ini not ketemu bilang, Jal. Ini tapi kotes-kotes. Yang bilang-bilang tahun 2021 sama-sama mo beking rumah, mo diri rumah. Tahun 2020 kita mo kaweng sama-sama, sedangkan baru mo maso tahun baru dia so baposting deng cowok laeng. Belum beli batu fondasi so bahugel. Menurut Angel mo tanggapan bagimana ini? Bagaimana ya? Sama deng tu lagu, no. Apa? Depe judul Oto So Sambar. Oto So Sambar, aduh. Oto So Sambar, aduh, memang par ini laki-laki kebanyakan tu begini. Mo kase janji, mar nda pernah kase bukti. Ah, siap. Amin. Haleluya. Ini ta tulis amin, so ini ta baca amin. Jadi ini ada meme, "Semoga di tahun 2022 kita pe panu ilang, amin." Aduh, sapa le da tulis ini? Sapa da tulis ini? Sapa da tulis ini? Abis ini apa ini? Torang baca berikut. Aduh. Langkah pertama di tahun 2022 nda usah ungkit tu cinta yang nyanda pasti di tahun 2021. Aduh. Cinta, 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 cinta. Di rumah makang jangan sebut. Tit. Bayar. Menurut Angel bagaimana ini, dang? Jadi apa, langkah pertama di 2022, nda usah ungkit itu cinta yang nda pasti di tahun 2021. Iyo. Mo ungkit-ungkit apa ini, kasiang? Iyo, kang. Mo ungkit-ungkit apa le? So saki 2021, mo inga-inga ulang di 2022, kang. Iyo. Jadi lebe bae se tinggal jo, kong move on. Oke? Iya, betul, move on. Torang, menurut kita, Angel, bagaimana kalau sama deng kita, dang? Kalau tahun 2022 kita fokus mancari, cari doi, wes itu cari doi kaweng, dang. Heeh. Mar deng orang laeng, nanda deng dia di 2021, masa deng dia terus biking saki hati tiap hari. Torang cari yang baru, cari orang Cina kong ada toko. So bukan langsung torang langsung sama deng Angel bilang, hoki. Hoki, hoki. Mar Angel tau tadi itu da tulis, itu da bilang sapa pe panu yang da tulis itu kita. Karena ta pe doa 2022, kita pe panu ilang, kasiang. Jadi seharusnya ngana tu yang da baca, kita tu baca. Karena ta pe panu dari 2021 sampe skarang na ilang-ilang. So pake Angel, seleb. Salep maksudnya. Ini yang ganas ini, aduh. Sapa mo baca ini, kita atau Angel jo? Kita jo, kita jo. Aduh. Oke. Kalu ngana pe paitua so cari barang ini, nanas, pas abis tahun baru, berarti ngoni dua pe hubungan so ada orang katiga di dalam puru. Aduh, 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 gelap ini. Aduh. Aduh, bahaya ini. Kebanyakan anak-anak muda umur-umur kita masih labil-labil ja beli ini. Kita tanya, "Kiapa nga beli nanas?" "Mo biking rujak," kata. Mar nanas muda. Ngana biking nanas muda itu mo cari saki lambung. Mar torang jangan terlalu patokan kalau torang positive thinking jo. Kalau dorang memang biking rujak betul katu. Iya, iya, betul, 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 betul. Berarti bajual nanas pas abis tahun baru laku keras ini. Laku keras, deng bukan sampe tahun baru, Oktober, Desember, kalau memang ada perayaan begini, memang laku keras. Kita mo kase wejangan for orang-orang yang di Kotamobagu. Kita mo bilang orang-orang Kotamobagu. Au ah. Menurut Angel, bagaimana dang Angel pe kesan-kesan for tahun baru ini? For tahun baru, for tahun baru kita pe doa Apa? Supaya event supaya dapa par cepat, begitu dah. Banyak sih, jadi banyak kita pe par. Andre, Bang Ijal. Ricky dua ta pe par, Angel. Nyanda kata, bukan bagitu, par dang. Jadi, Oh, iya. Kalau so mo tidor, ada yang bilang, "Sayang, capat tidor ne. Sayang, jangan lupa makang," to. Kita ada le pangge-pangge sayang, mar bukang sayang, tapi Ajus ja pangge. Ngana mo badengar atau nanda, keluar rumah jo ngana. Kebanyakan bagitu. Oke, oke. Terima kasih, ini ada, masih ada Angel, jangan ke mana-mana, tamang-tamang. Masih ada Angel, pokoknya Angel semua di sini. Gara-gara Angel selebgram yang di sini. Terima kasih. Dikuduskan re Angko pe nama. Kerajaan re Angko punya. Ko apa re torang punya? Amin jo tare.